Wokha district te jangli hathi khan pra manu khan ke bishi diktar di thaka khobor bishi huni kena ahi ase. Aru etu par Nagaland Legislative Assembly laga monsoon session te bi etu opor Bhandari constituency laga representative Achumbemo Kikon pra mamla uthaishe. September 19 Tuesday te Environment, Forest aru Climate Change laga Commissioner aru Secretary Y Kikheto Sema pra lead kuri kena atta officials Bhandari subdivision, Wokha district visit kurishe. Weather bishi bia hua nimite tai khan affected areas khan te jabole paria nai, kintu ghor bitor ekta pra loishe. Ami khan pura elephant ke khotom kurile bi hobole nohoi. Ne? Ami nohoi kena, ami minister nohoi kena, PCCF nohoi kena, Achumbemo nohoi kena, sob milai kena, Lotha, Angami, Saima, Ao, sob milai kena khotom kurile bi etu tu Isor laga khushi bi nohoi, aru etu tu paribole nohoi. Etu karne tai logot kinka peaceful thakibo, strategy banabo lage na. Aru ami khan kinka time to time hodai eneka hoile jai kena Kohima te, Wokha te nokoi kena ami khan bi etu karne kunba officer etu area, affected area te rakhibo, rakhi kena kinka training dibo, aru ami Vetpal logot bi kotha kura ase, ami khan officer khan elephant logot kinka kotha kuribo, kinka tai laga name jana expert bi ani kena training dibo, aru ami khan bi officer pathai kena elephant laga kinka etu khan training di kena apuni khan elephant affected area khan logot thaka khan bi training di kena kinka eki logot jhagra nokuri kena thakibole rasta bisarle try kuribo. Hoi, apuni khan iman bishi kun kun tu elephant ekla nohoi kena ki ki mura bi ami khan kuni khushi hobo. Ami tu corona time te first wave te iman mura nai, first wave tu 106, 30, 40, second wave tu hoile milaile 400, 500, milai kena 667 murishe tu. Ami tu huma nai, ami khan team loi kena. First wave te bi four and a half, second wave te ami nije osor pra iphale bi, iphale bi. Mekokla bosti gure jungli hati laga attack bishi hoi ase, tate laga village council pra etu homoi commissioner and secretary ke memorandum ekta dishe, aro janaishe etu hati khan pra bosti te manu duita laga jan jaishe, aro alag bishi jokhom hoi thaka ase. Tai khan koishe etu hati khan ahia nimite dhan khan bi bishi loss kuri dia ase, aro etu karne 50 nishina farmers khan tai khan laga dhan kheti chari dishe. Tai khan bishi dukh pai thakile bi Indian Wildlife Protection Act laga mani kena wildlife biya na kuribole nijor ke rukha ase koishe. Kintu etia toh etu hati khan logote thakibole bishi dikdar hoishe, aro tai khan laga jan karne bishi biya hua koishe. Tai khan pra Forest Section Office, Early Warning System aro Lighting System thalibole RCC Watch Tower aro honeybee colonies aro box laga provision bi mangishe. Etu homoi khobor paishe ki N Longitang bosti te bi jungli hati khan ahi kena dikdar di ase. Farmer ekjon pra Hornbill TV ke phone pra koishe, hati khan etu jaga te ahia 12 sal nishina hoi ase. Age te tai khan jungle para hi banana farm khan te kha lua kuri, kintu etia toh tai khan laga population bishi hoi ase aro dhan kheti khan te ahi jai ase. Tai koishe tai khan hati khan ke khitabole napare aro murabole bi napare koishe. Etu kheti enika biya hoi ja toh bishi mon dukh ase, aro apni kobo paribo etu ketia hoishe aro etu par kheti kiman biya kuri dishe, apni laga kheti ekla ase na alag manu la kheti bi enika janwar para biya kuri dishe? Acha, elephant khan ahi kena 12 sal nishina par hoi ase. 2009, 10 para ahise. Kali rati te ase, etu 18, August 18 te ahise, kali rati te ahise, nohoi kena May last week para kheti te aha toh, poila toh jungle jungle thakise, kintu ketia dhan olaise, May last week te ola toh etia bi stop kore nai. Kintu etu khan ahi kena jungle te thaki jaise etu time te toh hoile. Aro plantation khan, farm khan, dusra banana farm khan khai thakise. Kintu tai khan ajikali to kheti te bishi ahi kena kheti khan sob biya kuri di ase. Aro ami khan to bosti manu khan to kheti te depend kuri kena thake. Etu sal ki pabo, etu hi khai kena next sal to, next year to etu khai kena kam kore. Kintu sob khotom kuri di ase. 2022 to 23 to hole aro bishi jai ase. Elephant khan bi population to increase hoi ase. 2019 pora aha to etu time to hole ekta duita nishina ahise. Kintu etia to ketia pa to 10ta opor te. Etia ami khan sa hisab to hole olop bishi de hole bishi ahibole ase. Aro government pora bi mana kuri ase. Namaribi koa nimite ami khan etu follow kuri ase, respect kuri ase. Kintu bishi de etu khan saile ami khan thakibo napara hoi jai ase. Etu nimite government pora ki kuri dibo? Etu ami khan khabole nathakile kineka kuribo? Aru kon etu protection kineka dibo? Ami khan hati khan kheda bole bi napare. Aro maribo koile bi government para strict kuri ase, bon kuri ase, ami khan etu kuri ase. Council para bi etu mana kuri ase. Bosti manu khan bi etu bhabi kena thaki ase. Etu nimite morom kuri kena, kineka kuri kena government khan modot kuribo, etu government para olop importance ami khan nidile, ami khan ke modot nakorile ami khan thakibo napara hoi jai ase, etu khobor di ase. Acha, to uncle, etu bar to apni laga kheti ekla biya kuri dishna, alag manu kiman jon la kheti nishina bi biya hoina ase? Etia to 20 above kheti biya kuri kena ase. Etu par to kunba manu to 1 kg bi olabo para nai kheti kha to. Aru tai khan nahile khali etu dhan nakhai. Kheti te ki thake, etu khan tai khan ki theng para lagi jai, tate eku lobole nai. Aru tate ki olai, etu khan sob khotom kuri kena jai ase. Etu nimite problem tu etu ase. Etu khan fencing laga protection tu nai, government para fencing nidile ama khan para tu etu bonabo napare. Government para bi ahi kena, pungchi kena etu khan nimite eku modot kuribo dia nai etia tak to ama khan para to etu khan fencing bonabole to napare.